Gagauziyanın aksakalları nasaatın başı Vasiliy Arnaut nışannadı, ani bitki vakıt pek paalandılar imäk malları hem bekleniler gazın paalanması da. Bu var nicä getirsin ona, ani ihtärların çoyu kıştan çıkamayaceklar. Küülerdä insan diil hazır kış vakıdına. Hepsi biler, ani 40-50 yıl geeri kışın düşünürdü kolhoz, küüdä deyni herbir insanda olsun kışın ne yakacek. Budardılar, kesirdilär baaları da bu ne toplanırdı, hepsini birär araba getirirdilär herbir evin yanına, deyni insanda olsun kışın. Yazın küüdä onda dokuzunda vardı koyun, vardı inek. Neredän bu fışkıyı yapırdılar tezek, kurudurdular, hep olsun deyni yakmaa naşı. Güzündä topladıynan semiçkayı, bu semiçka saplarını verirdilär insanı toplasın, yardım edirdilär ona getirmää evä, deyni olsun kışın neylän yakmaa sobada. Bir aydan sora, açan olacek 15-20 gradus, bän sanêrım, ani bizim insan geçirämeyeceklär kışı, da var nicä olsun büük problema. Bir ay geeri Gagauziyanın aksakalları nasaatı danıştı yazılı kiyatlan Moldova devletin prezidentinä hem premyer-ministrusuna, ki onnar bu durumu göz altına alsınnar. Onnarın bakışlarına görä, yaşlı insannarın pensiyaları bu yıl arcanacek sade gazın ödemesinä. Bir ay şindän sora söleerlär televizionda da, her erdä, ani gaz pinecek, olacek pek paalı. Bizim insan kableder pensiya şindi en az 2000 ley. 2000 leylän yok nicä ödemää pak gazı, ama bizdä lääzım imää dä, bizdä lääzım giinmää dä, yok neylän. Aksakallar nasaatın azası Dmitriy Gradinar sayêr, ani bu durum taa kötüleşer imäk malların paalanmasınnan da. Bölä yoktur oldu, her gün kalkêr paa. Şindän 1 litra benzin taa çok evrodan. Diztoplivo taa çok dollardan. Ne bu geler? Açan danıştılar Gavrilitsa, başka kuvetleri, neçin bu işlär olêr? Ona biz bişey yapamêêrız. İnsana attılar bir kemik deyecez köpää. Benim komşum kabledärdi, bän kabledärdim 1997 ley. Şindi bana kaldırdılar 3 ley. Nu, sayılêr da kaldırdılar. Bu ne, şükürmää almak? Gagauziyada büünkü gündä var 33 bin insan, angıları pensiyada bulunêrlar, hem 9 bin kolaylıksız insannar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.